Maya pa sisilimpuki katamungan. Pagmasusyan tayo pungining kapiyasan ng Santo Domingo metong apari. Pagkabetala po king kiyakatang kapag masusyan king banalamisa rin makatuking intensyones, para king kapasalamatan da rin makatuki Richard Enchona Yumul, para king kapasalamatan king Aldoning Kiabaitan ng Marites Pineda, para king special intention ng Maria Teresa Anisiete, para king kaladwada rin makatuki Jose Roman Sr. and Jr., Antonio Iluminada, Juanita and Alejandria Jan Ortega at ding sa Blancaladwa king Purgatorio.
Kadtamo po at ikanta tayo indalita pamuklat. Na pari, bale na hari, bansang iniwi, taong may pili, kayang kewani, busan na niyato, bang kaya mo niya, Kilagyuning igpampoy nga nakampoy banal Espiritu. Amen. King Ginoo manatili ya kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipon-tipon tamo po bang kita mo pagselebran taya ang kapiesta ng Santo Domingo de Guzman. Metong yang pari at metong yang pundador dareng Order of Preachers o santamo pong Dominicans. Si santalang irekatang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginoo, patang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ikang minaos kang Santo Domingo, bang maging pari, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang minaos kang Santo Domingo, bang itatagne, ing metong apundasyon, dareng orden ning pari, ing Order of Preachers, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika, ing minaus, kang Santo Domingo de Guzman, bangkanita, palaganapan ing debosyon king Santo Rosario. Kino pakalulu. Ginoo pakalulu. King Diyos, may paing tuto pakalulwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo, o ikpaming mayupaya, ipaintulot mo ing kabanalan at turo ng Santo Domingo, mantabi king kayang Santa Iglesia, sa panakesa ng ini kapamilataning kayang panalangin ng timonong makanano, minsan iyag-iyagnoring tao kapamilataning kayang pamanaral, itiaduan mi kapamilataning ginumi Yesu Kristo ng anak mo, mabibiyat magari, kambe mo, metong buking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Deuteronomio. I Moses nga naking balayan. Nung pangaralan nyo la, ring banwang mga labas, ala kayong abalo o damdaman amilyari, anti ing milyari kingaldo iti, manibat na inyang lelanganin ng Diyos inyato. At tinawaring taong antimoke kayo, ame karamdam, king siwala na ning Diyos, amani batan busan na ning api, at kay bat eyamete. At tinawaring metong mong mang Diyos, amig kapilit, iluwal ne para kaya ing balayana, at syulibutad ning aliwang bansa, king kapamilataning pagsubok, tanda, gera, at bage pagmumulan na ning ating ingikit yung depat ning Ginoo kaya kayong Diyos, karin king Ehipto. Pepakit na itike kayo, ban abalo yu, king ing Ginoo yaing bukod a Diyos, aala ng aliwapa. Ibat banwa, migsalitaya, ban ituro na kaya kayo, at pepakit na keti king yato, ing mayupaya ng api, at may kapagsalita kaya kayo, busan na niting api. Uli na ning lugod na karing pipumpunan nyo, pinili na kayo, at king kapamilataning maragol ng upaya,
liwal na kayo king Ehipto. Tinabi nala ring bansang mas mayupaya kesa kaya kayo. Ban asa ko pie at abandi ing labad tanong no ka rin kayo manok nangan ngeni. Inya, sukat yung ingginong Diyos, ya ing Diyos na ning banwa at ning yato. Ala ng aliwapang Diyos, subali kaya. Inya, pamintuan nyo la, rin kayang utos at tuntunan apisyag ko kaya kayo, ngening aldoiti. Ban, mipakayap kayo at ding anak yu, at manoknangan, king kapamilitan paman, king labwad, apay kalub na kaya kayo. Amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Kakulang ganakan, detang dapat mong pagmulalan o Ginoo. Wa, detang dapat mo, king panaw na milabas. Kakulang pibule-bulayan, at biyayan king kakong kaisipan, ding sablang makapagmulalang kaya kang depatan. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Ding sablang paralan mo o Diyos, banal. Alanang aliwang Diyos, akalupa mong degulan. Ika ing Diyos adarapat, karing bagay pagmulalan. Pepakit mo ing kekang upaya, karing sablang bansa. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Uli ning kekang upaya, linigtas me ing kekang balayan. Ding palipida, rihako batose. Tinayid me ing kekang balayan, antimong me itong akawan, king kapamilatan ng Moses, ampo i-Aaron. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Talakad tamo po ban parangalan ing maya pabalita. Ayasahan laring sa blamong kautusan o Ginoo, manatili la kapilanman. Nakikinig ako sa iyo. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, antimurin. Pamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya, kaya ka o Ginoo. Sinabi ng Yesus karing kay ngalagad, nino mang bisang tuki ka na ako, sukat ng isakwiling kayang sarili. Pusana ning kayang kurus at tuki akang kagulutan ko. Uling nino mang bisang sagit king bena, mawala kaya. Dapat ting nino mang bidawon king bena, alang-alang kanako, ya magkamit siyang biye. Nanupin nga pala ng tao, agya nga bandining mabilog ayato, dapat king antikan niya na paralan, mawala naman ing biyena. Kabud mateya ing tao, alayang arapat na numang para abawi na ing biyena. Ing anak ning tao, datang ya, kambening kayupayan, ng ikpana, at antabayanan dereng kayang anghel. Kimpanyatang na, ablasanani, ing balang metong agpangking kayang depat. Sasabihan ko kay kayo, ding aliwa kay kayo keti, eratakman ng kamatayan ng gangeriakit datang keti, ante mo ing hari, ing anak ning tao. Ing mayap, abalita, ning kay katang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pasisilim po kay kayungan,
At nganing aldongay ti pagselebran tayo, ing kapiesta ng Santo Domingo de Guzman. At nino po yung santo ngay ti, yapin niya po yung pundador dareng pari ampong madreng Dominicano. Kaya po nung ating kong kilalang madre o paring Dominicans, o kapiestan da po rin ang po rin may mag-aral ka rin king UST, kim pong ka rin Dominican Schools, or ka rin pong Angelicum. Ila po rin eskwela da, deni pong pari ang pong madreng IT. At iya po, pundador niya mo naman, ng ausan tamong Order of Preachers, at iya po impe palaganap king debosyon, king Santo Rosario, panglabanan de ing metong aheresiya. Kanino kayo po close? O kaya, reng anak yu, kanino la close? Ne? Mekad po, ikayo po, reng anak, close na kang mamira, o kaya kang daddy da, o kaya ikayo pengari, akit siyo kanina na close, kang mami da, o kang daddy da. O kaya po, karemi kakaluguran. Agyang pong kayong kakaluguran, pero ating close kaya ka. Kita nga sabianan may king problema mo, o kaya sabianan may kitang dadalanan mo king bie, at balo mo yung nakaindredos. Mas close ka, karetang taong areta. O kaya po, kareng kapag obra mo, kahit itang ka-close, itang potang mapagal na ka, o pota pong ating kang masakit gagawan, makayan tabela at kanita ka close. Pero ko tangeni, nung itamo po, close tamo ka rin ng taong pipilinan tamo. Close ta kaya nga pong Ginoo. Ne? Bakit makanano po kanong makipag-close nga pong Ginoo? Nung pekirandaman tayo, ang kakatang Ebanghelyo ngeni, nga naning Ginoo kaya katamo. Nino mang bisang tuki ka na ako, sukat ng isakwiling kayang sarili, pusana ning kayang kurus at tukiya, king kagulutan ko. Kasakit palang makipag-close king Ginoo. Kasi, potang maging close ka kaya, nano ing criteria bang kanita agawata mo iti. Yapin itang padanas neke ka ingkeyang krus. Emo po balang mayaldo, emo po kabod once a month, nune emo po kabod once a week, nune nang sinabi na, aldoldo naning biemu. Diyos ko. Nang kaya po yung krus, eneman po itang physical cross, kakit tamo. Nune minsan, ring in krus king bieta mo, yapin po itang problema. Kapag subukan, o kaya po, rening kaya katamong kasakitan na dadalanan. O kaya minsan yung krus mo kimbie, nang kai, eya mo po karanasan, no ne tao ya. Nida po kaya kayong krus ne king bieneng asawa na. Ting makanyan ne. Krus making bieneng asawa mo na. Wala luwen ng asawa mo, Sister Helen. Wala luwen na ka, brother. Mani. Oh. Nang kaya naman, aliwan ng asawa mo yung krus mo. Krus mo yung katwangan mo. O krus mo yung manuyang mo. O kaya, cross-making biye mo, ing siping mong bale. Uling kinginggit na parati na kangindredos. Kaya po italala ko rin cross-king bieta mo nga rin. Pero, nung lalawin tamo, bakit kaya yung Ginoo ni sinabi na kaya katamo? Balang kuro sa dadalanan tamo king biye, deti, lalapit na katamo kingapong Ginoo. Makanan nakatamong lalapit kingapong Ginoo. Sinabi na king kakatamong Ebanghelyo. Kasi bahalang krus dalanan tamo, kalingwan may kekang sarili nga na. Kasakit pong kalingwaning sarili mo ne. Pota pong
yan ang mikamalike ka, ika pang magpakumbaba, kasakit gawan tane. O kaya yan ang mikasalake ka, ika pang mamatawad, kasakit na nitane. O kaya yan ang menutang keka, yapang matapang, pero intindihan me, kasakit na nitane. Kaya ita po, ing pagawa ng Ginoo kay katamo, na kalingwan me ing kekang sarili, nung bisa kang maging close king Ginoo. At deti, ilapin ding krus, apapusa na kay katamo. Pero, nano ing kayablasan. O, nano mo pingana, ning meto nga tao, aban din ing mabilo gayato, pero, awala ning sarili na. E muna abalik nga na. Nune, kretang mga lingwan king kayang sarili, sasabihan ko kayo, ilangan na ing tanggap king kayo pa yan, apig kalub na ning ikpaku karela. Kaya kasanting na po, nining potang bisata pala maging pag-close king apong Ginoo, talagang dalanan me ing kayang krus. Atin pong meto nga santa, ing Laguna, yapin niya po'y Teresa of Avila. Minsan po'y Teresa of Avila, mga di, at king kayang pamanga di, nga na pong sinabi king Ginoo, o Ginoo nga na, o potang reng taong bisang makipag-close kay ka nga na, o dadalan lang kapag subukan. Talagang makanyan nga na, ning Ginoo kang Teresa, potang nga nang makipag-close la ka na ako nga na, ing karelang panandaman niya pining kurus ko. Panandaman do re soksok king buntok ko. Panamandaman dala reng pako king gamat ang poking bitis ko. Panandaman din sugat king katalindikingan ko. Bali po ng pigiba ng Teresa of Avila. Nya pala di kamo kakaluguran o Ginoo. Wapenpin naman O. Di takya kakaluguran ing Ginoo. Bakit? Kasi balara, potang makipag-close ka kingapong Ginoo, maging mayaning gana-gana. Maging mayaning gana-gana, pero kalibe na niti nga na ning Ginoo, biyayang alanganga. Kaya, bisa ko makipag-close king Ginoo. Mayan. Nung kalingwan mo yung kang sarili, o pusanan mo yung kurus mo, aldoldo, at kanita, panandaman mo itang kasakitan adelana ng Ginoo. At nung bisatang makipag-close yung Ginoo, tandanan tamo, pagkaluba na katamong biye alanganga. Talakad tamo po. King mataning yato'y Kristo, metong yang revolusyonaryo, manyawad, metong sandatang pamagalsa, metong yang radical, pamagbayo, king sarili, kapamilataning krus, at ngatang manalangin, Ginoo bating miyasa, king biye alang-alang keka. Itangan po. Ginoo bating misa king biye alang-alang keka. Para ka ring sablang Kristiyano, isakwil da sa ing karelang sarili, pusanan de ing karelang krus, kambening kapanayan at lugod, at tukila kang Kristo ba makarake king kiyang ligaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo bating misa ing biye alang-alang keka. Para ka ring bisang sagip king bera, uling tatakot laking krus at karing sakripisyo, at talastas da saking abating daing biera king kabilugan na alanganga. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo bating misa ing biye alang-alang keka. Para ka ring alang ng aluwang arapan nune na muing gawa pang dakala kwalta, at talastas da saing karelang kamangmangan, uling agyamang kapamilatan ning sablarang pibandyan, era asali imbye potan datang na ing kamatayan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo bating misa ing biye alang-alang keka. Para kaya katangan, ing kaya katang kapanayan, para king alanganggang tula, kambe ng Kristo, alalayan na kata sana king kaya katang obra,
at karing kasakitan ning aldo-aldo ta ang pamibiyebye. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo abating misa ingkeking be alang-alang keka. Ngini adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Mong panalangin, ing kapasalamatan ng Richard Chona Yumul, inimpa agapitoong, king kebayta ng Maria Teresa Aniseta, para king kaybayta ng Marites Pineda, king kayadwana ng Mabel Yabut, para king kaladwa ng Jose Roman Senior Junior Antonio, Iluminada, Juanita, Leandra, Ampoy Jan, panalangin tala king Ginoo. Ginoo abating misa ingkeking be alang-alang keka. Adwan tamo po ngining kaya katang sariling kapagnason. Oig pa mingat banwa po tang datang ning anak mo, king ganap mong ligaya, pabilang kesa na kareng ablasanana, itiyadwan mi kapamelata ng Kristong Ginumi. Amen. Purihin Diyos, metasikloban kaya kaya pantingap meeting tinape para kaya kami maginyang tinape ning biye. Purihin Diyos, kapilanman. Purihin Diyos, metasikloban kaya kaya pantingap meeting alak para kaya kami ti maginyang inumaning kalado. Purihin Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, ing kakatamong daon matanggap ya, harapanin Diyos, sigpang lubos, mayupaya. Tanggapanin sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapulit ikaligaya ning kayang lagyu, king kakatamong ikasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ning pakalulu, king kapamilatan ng Santo Domingo, pagkarandaman mo sana rin kaming panalangin at kapamilatan ng upayan iting sakripisyo, ipagkalumo kaming grasyang manaral at magluwalo king kaming kasalpantayanan, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabiya ke kayo. At kaya ka, antimuri, Itasularing pusuyo, makatas na lo, king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iting karapat dapat at matuloy. Karapat dapat at matuloy ding pasalamatan na kang paratit numan karino ikpa, Diyos sa langagat lubos mayipaya, babayo ming Santa Iglesia king balang panahon, kapamilataning pamipalto mong lalaki at babaying makapasubali king kabanalan, pabiye patutuking kikang alangko pa sa lugod. Agyagan na kami, kapamilatanan ng biyerang bayani, at sa saupan kapamilataning alalika ng panalangin, pang maging mabiyay kang tanda ng magligtas mong upaya. Kulinita kambering sablang koro ring angeles karingking banwa, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banalin Ginoo Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa tingyat o king kayakang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad siya'y daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Siklaud kayo po. Tunay kaping banal o ikpa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, papagbanalan mula, retingayin king ambuning espiritu mo, bang para kay kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan king waning tinape, pasalamat siya keka, piraso ne, binyene kareng kayang disipulos at nga na, kunan niya iti kayong anat ka na niya. Iting ka na akong katawan, pamidawon para kay kayo.
Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis at pasibayang pepasalamat keka, binineng kalis ka rin kayang disipulos at ngana, punanyiti kayong at minum ko kaniti, tingkalisin ka na kundaya, tindaya ning bayi talang hanggang tipan. Amibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao, bangket ang ipatawaran na rin kasalanan, dapten nyo'y TV lang kapigaga nakakanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliang mebye, I Kristo datang iyang pasibayo king kawakasan ng panahon. Niyang iniganakan mi ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo. Daraw mi kay kaiting tinapi, ning biyang poing kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kay kayong papalyarian mo kaming matampang talakadarapan bubang sumuyo kay ka. Papagkumbabami mo namang pagamwa mo ni kaming sanang misulo-sulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Kanakan meo ikpay sa iglesia mga laganap king meto yato, bang biganap king lugod, kambe ng Leo, kay kaming Papa, kay Florentino, kay kaming Obispo, kay sablang pari ang pong diakono. Kanakan mula ng bantay kapatad ming pepainawan at maninay subling miye, ang pore sablang miyago na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kami ngan, kaon mo kami ngang karapat dapat magkamit king bielang angga, bang kayabe ng Maria yung Birhening Donincios, kambe ng San Jose, kay ang esposo, kambe ring sablang apostol, ang pore sablang banal. At inupat king malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilataan ng Kristong kay kang anak. King kapamilataan ng Kristo, kamben at kaya, higpang mayupayang tutu, kagom ning banalay Espiritu, papurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, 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 amen. Hindi po manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod king ikpa karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikpami, at yukabanwa, misambanin lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan inlub mo, ket istuli pantiban mo, ikakanan mi king aldo, biyem kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami salami kaya ka, antiin pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisaw, kintuktuno na ikapos mo kami king sablang marok. Kapos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, baking kasaupanin kay kang pakalulu, parati kang mikapos sing kasalanan, at mirigtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya ka, inkayarian, at inkayupayan, at iligaya, manggaman, king alananga. O ginami Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya apostoling kapayapan lalakuan ko kaya kayo, king kapayapan ko mabiyak kaya kayo. Hemo sa pabaligdan din kaya kaming kasalanan, nung nilawan ming kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, pamayapan mempong bilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggamang king alanganga. Amen. Kaya paning Ginoo parati sanang manatili, kaya kayungan. At kaya ka, antimurin. Bakit tamo po ngining mikakami itong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kayungan po, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Nyo'y ginutang Yesu Kristo, ang kordero ng Diyos, yang milakoking kasalanan ng yato, mapalatang mayaw singa po na ng kordero.
Ginoo, ako matampang tang pagkeka, dapat yagkas may amano mo, kumayap ka. Tawan at daya ng Kristo, dala nakatangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo, hoy paming balagod, makapakirake yasana, hingke kang Santa Iglesia, kambining mabiye kasalpantayanan, kingapaya ng sakramentong tinggap mi, lumakananoing pamanaral ng Santo Domingo, sa upaneng sinulong, hing Santa Iglesia, kingkiyang panalangin, sa upandake sanang bibibi alang-alang keka, itiyaduan mi kapamelata ng Kristong ginumi. Amen. King Ginoo, manatili kay kayo. At kaya ka, Petisyonara kayo antimurin. ng Diyos, may payang tuto, king igpam, poing anak, ang poing banal Espiritu. Amen. Misa, midaon metana king kapayapan at lugod kang Kristo. Salamat, King King Diyos. Diyos. Maya, pabingi po kay kayongan.